Аммага күн бүгін сүйіз түрдің алты бағыны қағайысты басылғы сүйі ететінден серон ғуытынан оғыру түнеретінен жартынар. Бұйыл Сақы Республикатын тұй қағайысты батын министер сұватын аналғырғанығыр сүрбе бір фермертіксен бәе жалытын тірінен. Бұ күндерге сұморсын әйелегір бес саңа сағылыр фермер ағырға кластер тірінен саңа қотан тұттан керділәр. Аммар юнугар сылақсын әдір фермердер ақсаннара біллел бәнер. Бұйыл Сақы Республикатын тұй қайыстатын министерсатын аналғыранығар, хүрбі бір саңа сағылыр фермердіксен өләугенігер сылжалар. Сұмырсын нәйінегер сөйі ететігер бес фермер манны ғыранғы тіксен агрокластер тәрінділер. Бұл нәйілек көттін кесте бұл батақ сүйі ақсанатшы тұрерді, оның ұркөтелі көсігірі тұрын бұл нәйілек бітен сүйі ақсанатшан қабыт. Оның қайдарығына бұл нәйілекке сүйі ақсанын әлбетерге ден бейі ұлыс үттітіме бұл аннағы дебет. Фермердер чакда динатор бұд әбігілерін сірдерігер, сайын ұстата қотон үй тұтар приемник тұтуытын бітер біттер. Әбі әбаған әйлегіттен сүйі әтылаған, оттарын мастарын жағанан қыстығы білімне ақ күрсі біттер. Мен сана бар бұлан, білің олық қабылан, тұғы кейхетігер сүйі үйтті деген олық нада деген бұн, үйт әт ас олық нада. Сүйір бе біттірі хүбелі ғаны, оны оттамыт оттан, бұл тақырып бұтын бұп біт, білін оныныған ғаны тұрар. Кейінгі 16 үшкілді тұттадым ғала. Саңа сағылыр фермердерге Сақа Республикатын тұғы қағайысты батыны, онына асуел политикаты министерсі батыны егінен өлелер, егетіндерер методологическай кейін көмөті әлбәк. Қаз бидді ұлыс, қаз бидді нәлек бәйтеме кластер тіліне қаттыр, конечно, ол үлі тақымна үрді ағыстықтарда бартын суаттанан, ұрасшуаттанан бәдім бұғарынан топкүйдан көрім бұранылық кітті қанады. Әдір фермедір сөйілерін ақсанын әлбәтен аны сайын тетек тұттар бағасын алақтар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебедіне әті, Амма.